Jadi saya di potongan mulut bahwa agak nabinggan naung dilehon jadi dan diingat agak natabu jala agak naudi nang pinasana tulungan dan di paingot dan diingot ala ni nga di padao akamang minapyo sa ido na mga sa ibagasan turbut taon ido asa bijuhu jala dipilit di batai mapanggilang amoson jala bijuhu amos nasiyan huta tegoa bahkan ino warna huta juga di gora si amoson ala salah pernah atau ibana di gora de batama ibana di jauh maibana dipilih maibana bahwa asa mengkudingi jala painoton bangsa Israel ala songon konteks ini berbukon gadado hamoraun gadado akan nasi humisik di tengah-tengah di bangsa Israel baik di politik nasida jagodo nasida berkembang di ekonomi berkembang do nasida alai anggo sosial dan bahurang do nasida alani sosial nahurang di gora mapanulinan Amos asa paimoton bangsa Israeli songon amai nagadi masa di tengah-tengah di bangsa Israel sosial bahwa sana menindas napus menindas agak naso marama so marina ditindas akan nau ni pasu-pasu di batama bangsa Israeli jala bahkan ke atila pe tangadong be di bangsa Israeli nabadwa musena marde batak siliban nasida itu nakin asahuko di malakinan hadis manis tepat dibuang dipilih di bataro bangsa Israel jala itu pilihan na luar biasa sian galuh bangsa sian hatak karo di bangsa Israel di babat itu diangkat do derajat di bangsa Israel alai dunga di mamora nasida dung terpasu-pasu nasida imana kirani damau keadilan jala marde batasi ni bangusai nasida lapatanna hadis manis seperti buang ma bangsa Israelon so testimoni kaina doang munai be hadis manis seperti buang tujuan untuk betul na dihamuna di patunga kamuna ale molta ngarong de di badau sia kamuna ibadah masa di bangsa Israel itu pukon di pasu-pasu di badau bangsa Israel ale itu kontra pasu-pasu nasida dari badau nasida siang di bata jalan di bata sini badau nasida itu maditihon turun pukon asal dari karurat di bata muruk made bata di bangsa Israel di gora masih amason palingot nasida jadotu nasida bahirotu nasida bangsa Israel itu asa digora panggilan Amoson itu asa dipilih panggilan Amoson tergora ibana paingoton bangsa Israel alamiya keamanan marnida akan amasai marnida akan di bangsa Israel yang lemtabba akan kajahato dinasida di bagian sosial itu asa rohatan ini bata gede prima semadibana dumi gede malohan nakinani songon tabernakel ni si Raja David gede malohama sudina dua ni bangsa Israel ido asaro rupani de batapa ido kolongna jala gede maloha pesudi alai di patigo de batado kolongna bangsa Israel matur tahun Paulio kudong se ita bernakel di sidapiti Paulio kudong se bagas toro di batai naung malohai na nakikinangkan kaya sabun saya sabun duay Paulio di batai se i malakilan naung malohai inganan di sidapiti kadani holong ni di batai ini nang penurut di batai rimas di batai tu bangsa Israel alai se di Paulio se nampak dihancurkan maloha alai adong kolong ini kata Pauli Musa terus tu ya ka manginang so kamu nama tianakon di murgiamu pe
geleng mulai jadi sobat kamu nabi asal wado asal undo perubahan di tak humpe yang nakotai asal nanti ulah humpe ulah nasalai alami akamaginan udut ni jadi tahu orang sudah jadi tahu muse akamaginan tidak terus tahu ni udut tahun jala bahkan boy masa doi di tahu ni udut dasi wengon boy doi masa perkilo di kita ujuro akahasikon boy doi ujuro akahabernikon terus main nuai mamijab kita siap dongan alai dan dilihobe kita ala sifat kita olo dengan dombe bani kolong rumah jala marukin kita olo sifat dongan ipe dan diurubi kita di bagasan muluta jala di bagasan partinya sinuai ngope olo sifat roh kita ono naber itu kita sifatnya dongan ini olo lemadau siap kita jala hukumalam beri dongan ini muluta si nuaimon jala semonito nanti itu bukan bahwa modal itu bangsa Israel ini napogos nasida jala perbiadia nasida disuruh dengan panggilan amusi asa dipakudingi asa naik diurupi dengan alai manotok do nasida lahu menindas akan aposi jangan manotok nasida lahu pamenekon hak diri dengan akan jadi ani agama bilang di bagasan mulut tahun buido di daun tasetur pukul diguhum di mata di bangsa Israel asa wah asa adong perubahan itu asa soal topik ini minggu tak nakinan di bata baik baru mengurni bangsona sian hamora nasida rimas mani bata alani nasida dungi maroha masukina alai di baik baru di batama muse ima somong moduna akamang ilang hiado rupani ujuma dengan utama tahu sian sekolah guru huria dungi magang mau dihadapi tapi nuli kita tinggi jala perluma kareta dia saya 2 hari tamu rumah di jam 12.000 ya kan saya 2 hari pada 2 hari pun saya berbeda motor tu beli di rumah ini saya 2 hari itu tahu buat itu pun nak tahu berasa apa dukun ini kan perlu be ala do resort lama saya mau resort dukun ini mesti bahu usai di mangepe dua karolan tak ada rumah ini usai di mana tu apalah alatku guru yang diam kalau di memang nanti kami duku saya rupani pilih hodo itu juga heboh itu rumah kareta duku itu rumah kareta oh mabe bau tiga be malajo bikin rupani beruras 1.000 be sebulan 7 tanggal desentralisasi beruras 1.000 duku ini duku itu rumah kareta oh alai duku ada 10 minggu bagi orang kau mesti hebeli di kopi itu dalam indah rupani dia mak nabi jam yang ini perlu pakai orang indah rupani jadi di sini masa tua naik tangis rupani apalah cuma ada tahu soalnya baru aku masa baru lebih jauh tutur kareta nantigor dipaksa menggarap si jauh aku jadi bahkan rumah somna ada perbedaan berbeda rupani jalan memang pusai jadi dulu bang dari dulu bang di jalur selatan asing dugi rupa udah mau alai bunga de di bagasan hasib niroha bunga de di bagasan arsa jalan tahu beberasan marmida abang di rupani ala dipaksa hepe nabi jadi apalah tulu minggu haji maroha jalan bahkan kan apalah tabubi aka nama sifat bilingan hati hai alai dukun ini gari adon do ayo tahu ba dulu ini kepeng mungkin narupani bakar ini cukup adon do tano ibu batai jadi di sini baik akan di sini rupani dukun ini usia kainan jalan semua marupani dan dukun adon jalan nggak perduit di paulah emak Hebe api jamon akaman inang sian ceritain hubungan putih sian nasib
sian na bahwa dibajut di rohani ba tujuh minggu beliau kepena manigor di calo tapi dalam kepen rupani sian hasil di roha gari itu budo membahen semangat gari sian hasil ini gari boido atau yang paling baruhon mulu marhidehon sian hal negatif gari adong hal positif gari marbugu iba mengandui aka obar di mulu si gari pari aka mainan masa doa itu doa di mulu kuna orang doa sian keluarga yang besar diri memijat kita sian keluarga dan adong bahkan ada diri harus mengalami kainan apalah anggini omatku kuliah kami rupani moldak tolak pasikulah unang di pasikulah ina rupani apalah anggini omat di bahasa diri masikola geleng apalagi pinjam rupani moldak tolak pasikulah unang di pasikulah ina rupani apalagi dan dalam raya sudah disila di bagas rohamuna orang masa ini di bagas bulunguna siang kalian keluarga sendiri be poin ikan mendukung apa perjalanan di mulut hari berdua di mata mari telepon agak seorang peserta di mata terbuat positif naik itu asa naik kota hapus seota natangi itu dalam apa tuhon baik peruhon di bagasan bulungka akan manggilan tadi dalam berpikir kembali mau tidak apa mau pola aku memperoleh angka kuliah di Lena tapi nama saya itu dalam diharap mana tahu makotik itu dalamnya alai keluarga saya di mata koi dosi sekolah sembilan beliau bui sekolah tapi kan nomor bulanan kita tahu alai buku sudah guguruna silu masih sekolah di Lena sudah lah pas hari ini saya iya kau yang dibatan dulu makwi keluarga saya di dibatan dulu semua inoku di hutan si Pautar di sekolah di Padulun Sudi buido si Sudi masih sekolah alai busi bukan masih sekolah kalau ruwe guguna kan ruwe pasar ya nih dalam bahkan aturan satu kali kopi di Pautar sehari 2 minggu orang dengar 5 liter ruwe di bagasan 2 minggu lapatan dari sekarang yang di dibatan dulu keluarga saya di dibatan dulu molo porsinya kita molo makiri kita molo napos rohata di mata na ibadah madongani mampu kita di lehot di mata do ada dalam di lehot di mata do nang aka pasona di galup aka na porsia alani aka manginang di bagasan untuk ido na umarga ido na pangasongon imay bistil na kinani sedang ido na martonga-tonga di sarihon de mata ayam menabur nasida dan menggodil nasida alai menonton de mata mangalehon tu nasida aka si panganon alani aka alam inang di bagasan multa si nuwayon nang idota rati buido hape tercambuk kita siang nasi geriku itu perubahan jala itu tradisi halabatan ala nari motor turbana ala nari motor hasil dari hutan itu asal masih sekolah boratu pamarantawan dukun ini ada umat perubahan dukun di motor nahasibi dari adoma perubahan alani akan mengingat terus semua itu dalam masa di bangsa Israel nasida di hasiton alani ngamaloha di suci dan hukuman di debatan alai di debatan di nasida son pai baruhon nasida di malakinan sian namaloha jadi Roma di ayat di malakinan 10 dosa dolia 15 Roma aka anggur Roma aka siroha nasida bahkan nakinan masida Roma aka paninggala atau panggotil paninggala lapatan aka pajero ngomong geri malupur nasida masina roha nasida nakinani dinihon di mata bada-bada pai baruhon nasida geri ibaru mana malohai dungi bisa ada bisa bada-bada di mata geri aka dulu minna geri Roma aka marpargulima aka anggur malas roha nasida sian hasiton sian aka ngau di hubungan di mata nasida alai rodo aka bulu-bulu di nasida itu sorot penakiran yang kainan biar sahi keluarga kita bui jadi luba-luba membaik semangat kita mendiuri nadong di kita cari di mata dui
Sobat maksud Israel na di bagasan bulutok penang cara dilibatado haciro hata di bayo hata alarang video kita meminjam berarti semangat kita mendiuri ngulu-ngulu semangat kita laho pahit baruhon di bagasan ngulu tahun alani aga amang ina atoa adalah sipihota siang turu-turun na parjulu ima unang lupa kita na malopa kita jalan unang lupa kita isedo nama dongani nama rupi kita so nakinani hadis mari seperti dua unang lupa kita tu debata ala debata lupa ulihok kita ala debata mandongani kita betul samu majo akaina molo kita tulus sohal mana kita dan tahu anak masa di luaran mulu-mulu rupanya kita pasti beda timur dan tahu anak masa main di panahatan dan tahu anak masa di panahatan lima kilo biasa di debatan berarti ikut doi jadata haposnya doi udah lupa kita tu debata soal bangsa Israel kalau lupa nasida na debata udah milik nasida na debata masuk nasida lain lupa nasida dungina apa dua tidota aka amanginan bahwa molorope aka parokilon molorope aka sitaolong molotaro penguhuman tu kita alai posro hata dapotan akalas mirohado dibagi ini hasusaan ini maritiron soal nakinan nang maloha bangsa Israel alai maparwiron aka anggur domuse maritiron aka dolo dimotor tadi kainan molorope sitaolong ini molorope parokilon ini molorope aka posugi alai posro hata lehor di batano aka anggur di titi nabi guna kenuk aka na persea di ibana alami aka aman ilang lumina pa tuluhong manusia jala unang gede soal tradisi kita laho memuji debata naima manotong di bagasan uruta soal hala Kristen sahala si partahiyah kita pasol hotong ulutaon tu adopan ni debata di bagasan mulu si ganupari amin matangnya yang mahita mulai dihole Tuhan Yehuwa dikasih tolong ni rohani kami napai ngoton manungguli mahitiron turbu jadika sadarion masa doa Tuhan terima sok Tuhan bangsa Israel aloha salunda mangsui dohot aka udung-udung kakel soal para itu maloharo salunda hinorhon ni rimasmu mahitidur sa ni ganung bangsa Israel alay marbaga-baga dohong si Tuhan duko maloha sudi alay dia pun si baga-baga nasida ima maritihon haratan ngiduluk maritihon maparwiro anggur Tuhan Jehovah atong sahang manang dihami napunguli bagasan minggu sadarion buhay lumasa parokilo Tuhani buhay lumasa si taoron na hasi na bermit dohot hasit rohanami maritihon dohan nami hasit rohanami maritihon keluarga alang pilihon o para pangiduan kami alepos rohanami Tuhan makikijadi kasadarion dukol huay kami na hasiti na bermiti pos rohanami maritihon kasadarion sa luhong doa kaanggur lasi roha baga-baga dohot padarangan di ulu nami molo persehan pakirim nami Tuhan Jehovah atau makirim kami di sini Tuhan atau saat hari-hari sadari ya kali nang dinuhul ale Tuhan Jehovah pasu-pasu sadun naruas nuriang napumu sadarion lehon hari pason lehon gajan yumur lehon nariko di balasan umur nasida jalan menonton Tuhan parubui nasida urupi tiaka ulau nasida Tuhan Jehovah pasu-pasu nang ruas minggu yang natongon masahi ibadah sambil sadarion di mana demon sida buta doon pemarani guru siadari Tuhan Jehovah pasu-pasu nasida mahiti ubat na pinangan nasida pahiti Tuhan pamanupon sa nasida asalisar jala ay pasun nasida buhay nasida Tuhan napoton akaulaon jala buhay kami masaw rapot ho mahiti minggu natikatupan ni Kurian Tuhan Jehovah sabuna aka yang akon ni ruas ni Kurian na lutaon doon na di pasarani potong
asunasida marhibe aga para karijuan na umuli yopuse asa tumalupul sa luna wasnuriang makalasot din ng ibasan di ayari munani si Ganupari. Tuhan Jehovah mengurus kami di minggu lau si lunsur kami bungani ramoti kami asa magdalang ibasan dapat naso ang sitolan doa sa roha na siya kami di bagasan tulungan si Ganupari. Jalo tangan kami di bagasan Kristus Yesus martania kami tubuh. Amin. Alin mataawan namin na liban wakijang horo-horoan ni saluhu si lehon-lehon na linggan lo na solibasan na maliutus. Kupasat kami masya na nilihong itu kami pilihan na ituho. Sa jaro may gabibuak na hujus iluwak. Pasu-pasu may dalaramoti asa ko para siya na bibiliano.
Patibulhon harajaumu di tonga-tonga diuriak dohon di portibion. Duhai marohan kami umat hite-hite bodi. Asalam utada kami gudang nisi lehon-lehon itu kami. Asalam girgir kami mandok mulia Tuhan. Mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kami tokihon tu pangujuna padua mahami siang pangaku. Di pasu-pasu jalan diramuti Tuhan lebat hama hita, di sodakon Tuhan lebat hama buhina tuhita, jala asima rohan amida hita, di dopakon Tuhan lebat hama buhina tuhita, jala di pasaor romana mena tutor ditabe. Amin.